asi ni roha ma di hamu hami sian Debata Amanta, sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Parbadia. Amin. Apala tongon pesta parningotan di hamamate ni Tuhan Jesus. Jaloonta ma hata ni Debata barita na uli. I ma sian Rom 11 ayat 33 sahat tu 12 ayat 8. Rom 11 ayat 33 sahat tu 12 ayat 8. Songon on ma didok. Bagasna i antong hamoraon, hapistaran dohot parbinotoan ni Debata. Na so hasigatan do angka uhum, jala na so habugasan do angka dalan. Ai ise dung huboto roha ni Tuhan? Ise manuturi Ibana? Ise mangalehon parjolo tu Ibana asa dibalos tusi? Ai sian Ibana do saluhutna, marhitehite Ibana jala marhapatean tu Ibana. Sasudena i, di Ibana ma hasangapon saleleng lelengna. Amin. Na huapoi ma hamu ale angka dongan, marhitehite asi ni roha ni Debata. Pasahat hamu ma dagingmuna bahen pelean na mangolu, na badia, na hinalomohon ni Debata. I ma hadaulaton ni na marroha. Jala unang gabe sarombang hamu dohot portibi on. Alai gabe imbaru ma hamu dung muba pingkiran. Asa tau hamu manimbangi lomo ni roha ni Tuhan. I ma na uli, na hinalashonna dohot na sum denggan. Ai marhite sian asi ni roha na nilehonna tu ahu, hupaingot ma ganup hamu. Unang ma torbang rajumi hamu dirimu lobi sian na patut. Alai intap ni na tama ma parrohahonmuna. Ganup marguru tu godang ni haporseaon na tinumpukkon ni Debata tu ibana. Umpamana, torop do ruas di daging. Alai ndada saulaon ruas i sude. Songon i do hita. Torop sadaging di bagasan Kristus. Alai ruas be do hita sama. Ganup manjalo silehonlehon marguru tu ragam ni asi ni roha na tinumpukkonna tu hita. Ia panungkirangon, naeng ma mardomu tu haporseaon. Ia ulaon marhobas, ba ulaon marhobas ma. Ia haguruon, i ma. Ia pangapoion, i ma. Ia na mangasii sian bulus ni roha ma. Ia na manguluhon marringgas ni roha ma. Ia na marbasabasa sian las ni rohana ma. Huria ni Tuhanta naung hinophop jala naung tinobus ni Tuhanta. Nunga masa hamamate di silang i, jala sahali ro di saleleng-leleng. Luar biasa do pangkorhon ni hamamate ni Tuhanta Tuhan Jesus. Tapatupa do tolu borngin padodot Passion. Pasco, Passio, Passio. Sitaonon parungkilon na dokdok situtu. Penderitaan, kesengsaraan yang sangat berat sekali. Jala sadari on marningot do hita mamestahon hamamate ni Tuhan Jesus di silang. Jala annon pukul 14 marpungu dope hita. Penyempurnaan ni sude jala pasingkophon parningotanta, pamestahononta di hamamate ni Tuhan Jesus. Di ma na nidokna parpunguan na hohom. Aut ma nian songon on pangkorhon ni ganup ari Minggu, parbue ni parningotan pamestahononta di hamamate ni Tuhan Jesus. Parro ni ruas ni na so bota pe torop, saonari pe torop. Annon pukul 14, eret nama ndang torop. Yakin do au. Alai molo so yakin au, patuduhon hamu. Ndang tingkos na didok ni pandita nami. Tong do hupasahat i tu hamu saluhut. Asa ndada holan marpesta parningotan. Alai aha do pangkorhon ni parningotan i? Kalau kita mengatakan bahwa peristiwa, dua peristiwa tentang kematian dan kebangkitan yang tidak akan pernah terlupakan, tetapi juga terlupakan kalau sudah sehabis dari gereja ini. Jala ingkon tadok do mauliate tu Debata. Ala dipaloas dope hita mangolu tu taon 2015 on. Boi hita marpesta parningotan hamamate ni Tuhan Jesus. Molo dipaloas pe hita, hea do didokkon hamu i angka amang dohot hamu angka inang, angka naposomu. Dipaloas ho au Tuhan marpesta parningotan hamamatem di silang di taon 2010. Nunga sekian taon Tuhan mulak-mulak marpesta parningotan au di hamamatem di silang. Na marpangkorhon i Tuhan di au. Manang dohononta, ndang marpangkorhon dope i Tuhan. Bagaimana kita mengenang, mengingat kesengsaraan dan penderitaan Yesus yang bukan karena dosanya, yang bukan karena kejahatannya, justru diangkat lagi. Au ia do Jesus, alai ingkon ho ma, kata lagi. Engkau, Yesus, menjadi penggantiku, kata lagi. Alani i, dipaloas ho au Tuhan marningot, mamestahon parningotan di hamamatem di silang i. Asa gabe patu jora dohot pate jora masa di au Tuhan. Ingkon boi do sahat kemampuan tu na songon i, marpangkorhon gabe patu pate jora. Marhite pesta parningotan hamamate ni Tuhan Jesus, nunga patu hita martuhan, nunga jora hita mardosa. Marhite pesta parningotan di hamamate ni Tuhan Jesus di hau silang i, nunga pate hita martuhan, jala nunga jora hita mardosa. Atau sama sekali ndang mampu, ndang tuk dope sahat tusi. Ndang sahat dope tu puncak patu jora pate. Pate. Ingkon corak. Asa unang terjadi be pantun hamagoan, tois hangoluan. Ayo lah, eh. Sala do pandohan i? Sala? Jadi, dia masih kok. Hah? I do pantun hangoluan, tois hamagoan, alai tapabalik do i di ngolunta. Ai gabe di halak do na pantun i, haotoon do i, hamagoan do i. Baen ingkon tegar do, ingkon kuat, ingkon sahat do, ingkon boi sude. Akibat pangkorhon ni dosa i, jolma i mamisar, jolma i, jolma i manindas, jolma i, jolma i gabe babiat tu jolma i. I do. Jolma i mangaleai jolma i. Jolma i pasidingkon jolma i. I do. Di dia pesta parningotan? Cukup hanya pesta parningotan. Titik. Ndak berlanjut di dalam kehidupan. Ai memang tarsongon i do ate angka amang angka inang, ndang huboto manang na dipangkilalahon hamu. Alai sude do hamu pasti na dohot tu na dohot. Ai molo so apala lomo roha mamereng sada-sada dongan. Molo tung apala so lomo roha mamereng dongan. Sai huberengon tu hagalion ni on dohot hahurangan ni on. Pahata-hatahon do ma on tu dongan. Ai ndang hea didokkon on, molo so lomo rohamuna tu ahu, ndang hea didokkon hamu, anggo pandita Sigalingging i, pengabdi na lampu. Ndang hea i, horas ma. Anggo pandita Sigalingging, asik, eh. Dialami hamu do i? Ndang yakin be ahu, yakin. Molo so lomo rohamuna mamereng donganmu, molo so lomo rohamuna mamereng donganmu, dohot na hinosomanmu. Na sintong i pe gabe ndang sintong di hata. Yang memang aku na suruh tapi saya tahu, pertama dia, lu coba buku. Lu campur au. Ai so na ro. Ndang hea na hasea i be. Ndang pe hasea na hinasogohon be. Tung na so hasea do. Dipabalik-balik fakta na sasintongna. Songon i do na dompak Jesus. Dipabalik-balik fakta. Wah, ma. Itu sudah ditaklukkan dan itu sudah dimatikan, tetapi masih dihidupkan lagi sampai masa kini dan saat ini dan di tempat ini. Pamamate ni Tuhanta Tuhan Jesus, asa mansohot jala mate do sude pangalaho ni Petrus. Pamamate ni Tuhanta Tuhan Jesus, asa unang mangolu be nuaeng pangalaho ni Judas. I do na pesta parningotan. Pamamate ni Tuhan Jesus. Pasco, Passio, Passio. Mamate si Judas, si Judas i do mate. Alai anggo pangalahona mangolu do sampe nuaeng. Asa unang masa be pangalaho ni natorop i, tagonan do mamillit hajahaton sian na denggan. Barabas, Barabas. Anggo i parsilakkon, parsilakkon ma i. Itu adalah perwakilan kita yang gampang dan mau dan suka memilih parjahat na so paling dan menjadikan dirinya gabe parjahat kelas kakap. Bukan kelas aduh. Kelas kakap. Jadi do na didok ni, umbahen na dipilih si Barabas. Kecenderungan manusia itu memilih kejahatan. Itu sudah dimatikan dan sudah ditaklukkan. Tetapi kenapa masih dibiarkan lagi untuk menang? Jadi adong pesta parningotan. Marpangkorhon do pesta parningotan i. Alani i do, lam so mananda, lam so mangantusi do hita. Di bagas ni hamoraon, hapistaran dohot parbinotoan i. Lam so mangantusi jala lam so mananda do hita. Marharoroan sian Ibana, marhitehite Ibana, marhapatean tu Ibana. Molo pistar Ibana dirajumi rohana, gabe dibanggahon do, ditengahon do. Lupa ma Ibana, sian dia do hamoraonku, sian dia do hapistaranku, sian dia do parbinotoanku. Jadi tongtong holit Jesus i. Cukup hanya sebatas pesta parningotan, titik. Ndang marpangkorhon. Oh, alangkah dalamnya kekayaan hikmat dan pengetahuan. Angka ise do mangantusi? Tidak terselidiki dan tidak terselami dan tidak terukur dan tertutup. Kematian Kristus di kayu salib itu adalah kekayaan Tuhan. Kekayaan yang mau mengampuni, kekayaan yang mau menebus, hikmat yang mau mengampuni, dan hikmat na laho pajago-jago. Molo pistar marparbinotoan, godang angka embel-embel, bukan untuk hal-hal yang lain, tetapi untuk semakin mengetahui kekayaan, hikmat, dan pengetahuan Allah, karena dari Dia, oleh Dia, kepada Dia. Ayat 35 tadi. Ndang pola ingkon jolo marpanuturion Jesus Debata. Dohononku ma hamoraon tu Dia. Ndang adong na mampu. Jala ndang adong na tumagas. Na umboto na di roha ni Debata. Tidak ada yang mengetahui apa yang dipikirkan oleh Allah. Itu yang dikatakan dalam Yesaya 55. Jalanmu bukan jalan, rancanganmu bukan rancangan, pikiranmu bukan pikiran. Di dia do pikiran ni Debata? Adong do hea jolma i parjolo sahali mangalehon tu Debata, asa balosonna. Kita memberi tidak kehilangan dan tidak menjadi miskin, karena kita selalu diberi. Ia do tarpikir, ia do tarpakilala hita. Angka amang. Sian Ibana, marhite Ibana, marhapatean Ibana. Kalau kita mampu mengatakan itu dari Dia, oleh Dia, kepada Dia, maka hanya Dialah yang kita selama hidupku. Sama ini, selama hidupku, hanya ini Tuhan, selama. Ndang tarbahen angka jolma na mangarangi dirina ala ni hapistaranku, ala ni hahebatonku do umbahen na gabe mamora on, na on antingku. Ndang tarpasangap ni on Debata. Ndang laku dison hamamate ni Tuhan Jesus. Marpesta parningotan pe Ibana sebatas formalitas, cuma gabe formalit. Sebatas hanya peringatan. Atau emang taon na ro Jumat Agung hape jumpang. Be luar biasa do taringot tu hamamate ni Tuhan Jesus i. Molo dipaloas pe hita laho marminggu. Itu adalah kekayaan karena kemurahan Tuhan. Itulah hikmat kemurahan Tuhan. Itulah pengetahuan kemurahan Tuhan. Itulah kekayaan kasih karunia Tuhan. Itulah hikmat kasih karunia Tuhan. Itulah pengetahuan kasih karunia Tuhan yang dilimpahkan-Nya kepadaku, maka aku menjadi ada apa-apanya. Marhite asi. Hombar tu asi ni roha na nilehon. Demi kemurahan Allah. Berdasarkan kasih karunia yang dianugerahkan-Nya kepadaku. Dengan dua dasar ini, kita semakin terbawa kepada pengenalan dalamnya kekayaan hikmat dan pengetahuan. Bukan menjadi kebodohan. Kebodohan bagi orang yang mau mampus dan yang mau binasa, tetapi menjadi keselamatan bagi orang yang merasakan kekuatan Allah. Dalam 1 Korin 1 ayat 18 itu. Hamuliaon ni ngolu ni halak Kristen na porsea. Betul itu? Ndada marojahan tu portibi. Ndada manongtong holan di portibi on. Alai boha do hita halak Kristen manatap, maringan, marujung tu ngolu na manongtong? Ala parsatongkinan do hita di portibi on, alai adong do na manongtong naung pinatupa ni Debata marhitehite panghophopna di bagasan Jesus. Aha do barita ni on? Pambahenan ni Debata di bagasan Kristus. I do hamoraonna, hapistaranna parlinggoman di bagasan Jesus. Na oto di roha ni portibi on, dipillit Debata laho pailahon angka na bisuk. Na lea di roha ni portibi on, dipillit Debata laho pailahon angka na gogo. 1 Korin 1, torushon ni ayat 10 sahat tu ayat 20. Aha do barita na uli? Marhitean gabe malua hita. Molo so jinalo barita na uli, magopo haporseaon. Aha do isi ni barita na uli? Artinya aha do barita na uli? Sonari aha do isi ni barita na uli? Naung mate do Kristus ala ni dosa. Molo mate jolma ala ni dosana, ai toe ma da, ai memang toe asu. Beak do tong da, ai na jahat do i do mamate i. Alai na luar biasa molo olo mate halak ala ni donganna. Alai na luar biasa sahali dope molo mate halak ndang ala ni dosana, alai ala ni dosa ni halak. Ala ni hajahaton ni halak. Ibana na so tumanda dosa gabe dosa do ibana. Kembali kita kenang Yesaya 52 ayat 13 sampai dengan 53 ayat 1 sampai dengan 2. Ala ni sahita, pardangolan, pangalaosion, hajahatonta, haliluonta, gabe ibana tartullang magudan arsik. Asa marhitean ni hasonanganta, olopolopta, haluaonta. Luar biasa, age ai. Ala ni gabe Asa Tuhan i ma, ndang tung do Jesus disi an. Asa jumpang rahasia ni silang i. Aut so diantukkon di silang i, ndang botokon hasimukon ni silang i, rahasia silang i. Rahasia ni silang. Di silang i mangkatai Jesus tu Ama i taringot tu hasesaan ni dosa. Luar biasa, gitu. Nga mangontai simangidona dohot simanjojakna. Di silang i Jesus mampartahanhon, mamparjuangkon hamonangan, haluaon, hangoluan na umbalga tu saluhut jolma. Laos Jesus na tarsilang i, disi do hamoraon, hapistaran dohot parbinotoan ni Debata, na so hasindatan, yang tidak terselidiki, na so habogasan, na so terselami. Jala Jesus na tarsilang i, i do asi ni roha ni Debata. Yang dirahmatkan, direhemkan, dirahimkan kepada kita. Au nang gabe ala na somar, aduh, pada na rahim hita ke bawah, ke boru-boru do. Tetapi rahmat Allah, rehem, rahim, dilimpahkan kepada kita. Nunga dilehon jala dipelehon Debata asi ni roha. I ma hamoraonna, hapistaranna, parbinotoanna na so tardodo, na so hasindatan. Nuaeng, aha na boi tarlehon, tarpelehon, ho na umarga sian ho? Di rumah. Jangan kita hanya mengakui dan percaya Allah itu telah memberikan yang termahal, terindah, yang tidak dapat diberikan oleh dunia ini. Tetapi sekarang apa yang mau saya berikan Tuhan yang termahal dan terindah? Ndang hepeng i parjolo. Ndang artami parjolo, poin palimahon do i. Poin palimahon do i ate angka inang. Ndang poin parjolo hepengmi dohot artami. Poin palimahon do i. Ia sai ganup ari Minggu taintihon di pelean. Poin palimahon do i. Pelehon ma na ummarga i na di ho i. Ala nunga dijalo ho na ummarga pelean i. Pelean na mangolu i, pelean na badia i. Pelean na tau halomoan i. Nunga dipelehon tu ho, ala dipelehon ma peleanmu gabe pelean na mangolu. Pelehon ma peleanmu gabe pelean na badia. Pelehon ma peleanmu pelean na hinalomohon ni Debata. Na parjolo pasahat ma dagingmu gabe pelean na mangolu. Hanya singkat mau saya katakan sebagai orang Yunani bahwa tubuh adalah fana, rendah nilai. Tetapi bagi Allah tidak rendah, tetapi berharga. Karena itu dia mati untuk menebus. Dagingmu. Jala hamu 1 Korint 3 ayat 16 sahat 17. Aha do dagingmi? Dohot 1 Korint 6 ayat 18 sahat ayat 20. Aha do dagingmi? Alani do bene didok pelehon ma dagingmu. Marhitehite asi ni roha ni Debata, huapoi ma hamu, aku menasihatkan kamu, persembahkanlah tubuhmu menjadi persembahan yang hidup, yang kudus, yang berkenan kepada Allah, karena itulah ibadahmu yang sejati. Adong boi sada ina. Dirihen ho do inanta on. Anggo marende inanta on, sai na di surgo do pangkilalaan ni na marminggu. Gabe lam ringgas jolma marminggu ala ni inanta on do. Nang ala ni laho mambege jaminan. Ai anggo marende leder, inang leder si anu i, aga ia ma. Disi tangkok pangkilalaan sai na di surgo ina. Hape na so boi do lima hali martak inanta i. di parmingguon i. Tarboto di sada tingki, di parnangkok ni mata ni ari, mondok-ondok ma antong inanta i tong. Jadi parnangkok ni mata ni ari, apalagi nang kolesterol, di parnangkok ni mata ni ari, tantangan untuk mau tidur. Jadi jolo tong ninna tong. Mondok-ondok ma inanta tong. Jadi bere inanta na ibe, ibe punya. Ndang marpur dope alani. Ndang anggapna dope. Jadi ala digohi donganna sabariba i, na i lambungna i, digohi songon i kan, digohi do i. Oi, tong, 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 inanta i. Tu soli do. Gitu. Tu, tu, tu soli. Oh, main terus semua. Ai so anggapna dope. Na so tanda inanta do hape. Puas pai sampe lima hari roa martak. Boha na patuduhon soarana i, na uli, na lagu i na. Ujungna, ya, salah do hape pangkilalangku. Karena itu, ibadahmu harus menjadi ibadah secara. Bukan karena khotbah yang baik, bagus. Semua itu firman Tuhan. Bukan karena koor yang baik, yang bagus. Bukan karena para gendang na betul-betul marintonasi. Ndang ala ni tangiang na marhibur, marhibur. Alai gabe ibadah, hadaulaton ni na marroha, ibadah yang sejati ibadahmu. Ia do sai tadok, ahu porsea di Tuhan, di Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hata panjalang na badia, ahu na badia ahu. On na marjabusi do sude halak Kristen on. Sude halak. Pikiranna laho-laho do. Pahatop ma jamita i, pandita. Tor i do. Jesus pe didok. Uju martangiang pe. Alai amang, namun na tarbahen salpu on marsiinumonon sian ahu. Alai tahe unang ma marguru tu rohangku. Marguru tu rohangku. Hape sai martangiang Jesus dibereng ma sianna. Na tarboto amang tahe. Ndang margogo hape hamu. Rap dohot ahu nanggo sanombas. Kamu tidak memiliki kekuatan, kesanggupan 1 jam, itu bahasa Indonesianya dalam Matius 26 ayat 36. 1 jam saja. Ndang margogo jala ndang margogo. Lah, sai taringot hita pesta on, parningotan hamamate ni Tuhan Jesus. Peleon. Setiap berminggu menjadi ibadah yang sejati lah tubuh ini. Na mangihut marhite-hite asi ni roha ni Debata, unang gabe sarombang hamu dohot portibi on. Unang pasombu, unang paloas portibi on pasonangkon roham. Unang pasombu portibi on mangkaholongi ngolum, jala unang paloas ngolum mangkaholongi portibi on. Unang paloas portibi on mangkaholongi ngolum. Jala unang paloas ngolum mangkaholongi. Jala hamu saja Tuhan. Unang haholongi hamu portibi on, ndang pola. Anggo dihaholongi hamu do portibi on, ndang mian di hamu holong ni roha ni Tuhan. Unang paloas pasombu portibi on mangapushapus, manait, pamanjahon ngolu, membelai, membujuk, memanjakan. Unang sarombang. Asa masuk lomo tu hagigion rangkap ni portibi. Unang paloas dirim, roham, ngolum dohot portibi on. Unang pados, unang pados roham, ngolum, pikiranmu dohot portibi on. Unang pados. Ala dihophop. Na itu, na mate Jesus ala ni i. Unang olo hita ditopa portibi on. Unang olo hita songon bunglon na mura-mura jala hatop muba-uba roha, pikiran nang tondinta. Ai anggo di halak Batak do i, parbalik ni tingki do sahali sataon. Alai pangguling ni roha sangguling obu. Ia, di halak Batak do i. Memang halak Batak na mura-mura songon si Petrus tompu-tompu. Alai na mura munggi-munggi, muba-uba. Mamereng angin. Ai so na gogo sama. Ai on ke, jadi on. Jadi lemas do, sian do, dasi, dabu, jadi kuat. Unang paloas portibi on mangatur ngolu, roham, tondim, pikiranmu. Unang songon na didok ni halak Batak, eme na masa di gagat ursa, i na masa, i ma niula, molo marjahat halak, marjahat ma. Molo pargabus halak, pargabus ma. Molo parbada halak, parbada ma. Molo panangko halak, panangko ma. Eme na masa di gagat ursa, i na masa, i ma niula, ndang halak Kristen i. Alai gabe imbaru ma hamu. Tung muba pingkiranmuna, esensi kedudukan hati imbaru. Unang tor pangrajumi hamu dirimuna lobi sian na patut. Janganlah memikirkan hal-hal yang lebih tinggi, yang tidak sesuai. Ai i do na gabe sai mulak-mulak ma i tongkon. Alani do na gabe mura jolma on gale. Leti, lesu, lemah, letoi, lunglai. Ala sai papingkir, Bu. Aso tuk si pikiranna i kiri. Ai cuba-cuba, ujungna gabe stres, stroke, sok, sok. Unang patimbohu. Ai anggo so ala ni ahu i, ndang jadi. Anggo so ala ni ahu mandok i ndang jadi. Anggo so ala ni na hulehon ndang jadi. Unang patimbohu pikir i. Sederhana saja. Unang lam pabonga-bonga diri. Ala ni ahu, ala ni ahu, tapi ala ni halak an. Molo sai holan ala ni ahu, karena aku, karena aku, karena aku. Jadi, halak an, aha ma i? Itu bukan ibadah sejati, itu perusak, penghancur, panggaon. Ai do be na didok torop do ruas di dagingta. Mauliate ma di Ho ale Debata. Ndang di ginjang baba on, ndang di toru igung on. Alai dison do baba, dison do igung. Asa boi jolo anggo on laho masuk tu baba. Ahu baba do di ginjang, igung dison do binoto do. Sude ruasta on, torop ruas ni dagingta on, alai ndang saulaon, itu tidak sama tanggung jawab. Masih ulaonna ma. Ndang boi mangiburu, loja tangan, loja mata mamereng, loja pikiran, loja pinggol, loja baba, alai tutu Tuhan do sude. Alani ditali ma sude ruas ni pamatangta i. Dung ditali, ndang mangan pe ndang minum, dilala ma, male, gale. Ujungna, ai saudara be do hita. Asing-asing be do ulaonta, alai di sada dagingta on. Songon i do hita torop ruas i, alai sada do hita di bagasan Kristus. Bukan dua. Ndang Kristus na so mate i dope Kristus na, alai Kristus na mate tarsilang i do Kristus na. Jadi molo ruas ni huria, ba dirajumi ma ruas ni huria. Molo sintua dirajumi ma sintua. Molo pandita dirajumi ma pandita. Sada do i, nang pe ragam ni angka ulaon i. Alai saluhutna laho pasangaphon, pamuliahon, pabalgahon goar ni Debata, bukan pabalgahon dirinta. Asa unang torbang rajumi hamu. Supaya kita mampu menguasai diri kita menurut ukuran iman. I do bahasa Indonesia. Na tama i ma parrohahon hamu. Unang na so tama i parrohahon hamu. Anggo mamereng na so tama do, tor hatop do hita mamparrohahon. Alai mamereng na tama, tama on hita mamparrohahon. Alani aha? Ala dos hita dohot portibi on. Molo panurirang sian haporseaon, sesuai dengan standar iman, sesuai dengan ukuran iman. Sude ala naung dibasabasahon tu ho. Ia dibasabasahon tu ho panurirang sian haporseaon ma ulaon. Molo dibasabasahon tu ho marhobas, marhobas ma melayani hita. Molo dibasabasahon tu ho haguruon, ba haguruon ma. Molo dibasabasahon tu ho, dia pemimpinna, ulahon ma. Molo mangasihi ho, sian bulus ni roha ma. Molo marbasabasa ho, bermurah hati, sian las ni roham ma. Unang marundurundur. Molo marundurundur, unang pasahat, unang basabasa. Jadi basibasi ma. Ai anggo ruas ni Serpong, nga tadi tangkas tajom pangkilalaanna. Molo mangalehon, ndang hea marutang-utang. Alai i do gabe pasupasu na nilehonmuna, ndang gabe pusapusa. Alani i do gabe basabasa na pinasabasahonmuna tu huria on, ndang gabe basabasi. Alai basabasa. Alani pasahat ma dagingmu gabe pelean. Marhite hamamate ni Jesus i naung mamelehon naung martonggo. Amin. Mauliate di ho. Di hatam na hujalo hami, di parningotan di hamamate, manghophop manobus haluaon. Bagasna i antong hamubaon, hapistaran, parhumatan. Nasa hasidakan nami dohot habogason. Nunga dipelehon ho, dipasahat ho asi naung marga. I ma ngolum marhite Anakmu Jesus Kristus mate di hau pinarsilang. Manghophop. Alani Tuhan, pelehonon nami ma daging nami gabe pelean na badia, na hinaholongan. Asa i ma hadaulaton i na margogoi hami. Patuk roha nami, pingkiran nami, tondi nami, haporseaon nami. Asa unang sarompak hami dohot tondi. Gabe tau hami manimbangi lomo ni roham na uli, na hasea dohot na sumurung. Asa tangkas masijolojoloan hami masipasangap. Asa unang diri nami lam balga, lam dipasangap. Alai saluhutna masitumpahan di angka ula. Diparuas ho adong di tongatonga ni huriam angka ruas ni huriam. Diparuas ho Tuhan adong angka seksi. Diparuas ho adong angka ketua dewan. Diparuas ho Tuhan adong angka parartaon dohot juara bagas. Adong partohonan, sintua, pandita, guru, bibelvrouw, diakones, evangelis. Diparuas ho adong panitia pembangunan. Sude Tuhan laho masitumpahan di angka ula. Sada do hami di bagasan Kristus. Asa unang seksi nami, ulaon nami, bagian nami torbang tu raju ni roham. Alai saluhut holan pasangaphon ho ma i. Asa margogo hami laho manjalo ulaon na badia marhite roti dohot anggur. Asa sahamatean hami rap dohot ho. Pangkorhonna gabe sahangoluan rap dohot ho. Amin. Marende hita, laos tapasahat ma pelean.